Pour lire mes poèmes, tu dois être seul, au calme, dans le presque noir. Chaque poème, il faut le lire à voix douce, lentement. Tu dois bien respecter les pauses que le poète a indiquées. Il fait son métier de poème, le poème. Il ne faut pas l'en empêcher. Il accomplit sa destinée. Alors écoute bien, si au détour d'un mot, d'une rime ou d'un rien, tu perçois quelque chose en toi qui bouge, une couleur rouge, quelque chose qui fait un peu mal, aussi un petit peu de bien, ne touche à rien, n'arrête pas, c'est tout à fait normal. Le poème fait son travail. Tu peux retourner en arrière, relire plusieurs fois les mots. Le poème est à toi aussi, car c'est pour toi qu'on l'a écrit. Tu as le droit d'y revenir, d'y poser tes silences à toi. Mais si tu sens qu'il faudrait t'arrêter, parce que ça te remue fort déjà, et qu'il se passe quelque chose à l'intérieur, cette chose dont tu ne voulais pas, il faut pourtant continuer, encore et encore et encore. Tant pis pour l'eau qui mouille ta joue. Laisse-lui faire son métier au poème, parce qu'il veut tellement, tellement que tu l'aimes, le poème. Hervé Le Tellier, Indiens. Fragment de volupté dans un lit de brisure, le calme s'installait dans ta folie miroir. Lorsque tu posais nu, un néant vaste et noir emplissait mon tableau d'une ombre chevelure. Mes jours suivaient tes jours, obsédante fêlure, aux portes de l'oubli quand tu donnais à voir tes seins pointant leurs fruits dans ce petit boudoir embaumé. Je buvais de tes yeux les murmures. Ô ma belle, ô ma muse, ô ma douce éperdue, dans l'alcôve secrète où ton âme étendue s'abandonnait joyeuse et prenait son essor. Sur mon vieux chevalet tout cloqué de peinture, témoin de nos passions, de nos nuits de luxure, je pleure amèrement l'absence de ton corps. L'atelier du peintre, Michel Simier. Le soleil s'en va, les monts s'obscurcissent, l'oiseau se tait, le chant devient muet.
Le proche repos réjouit les gens, et moi je regarde et mon cœur s'envole vers un jardinet sombre dans l'Ukraine. Et je m'envole et rêve. Pendant ce temps mon cœur trouve la paix. Le champ devient noir, noir les bois, les monts. La première étoile apparaît au ciel. L'étoile, l'étoile. Et les larmes tombent. Oh, t'es-tu levé en Ukraine aussi? Là-bas les yeux bruns te recherchent-ils aussi dans le ciel? Ou bien ils oublient? S'ils ont oublié, qu'ils s'endorment donc, et sur mon destin, qu'ils ne sachent rien. Forteresse d'Orks, 1847, de Taras Shevchenko. Nous avons un ciel au fond de la tête, un ciel sujet à des humeurs, des changements, des lumières versatiles, des précipitations, des dépressions atmosphériques, des espaces nuageux, des bulletins d'enneigement, des mouvements de panique, quand les troupeaux, par temps d'orage, se précipitent vers l'embut. Les perturbations, les emportements, les attachements, les émerveillements viennent toujours de nous-mêmes. Le paysage qui nous entoure n'est jamais en faute. Il a toujours sa beauté particulière à nous offrir, selon la saison, selon ce cycle de la nature qui disparaît dans la débâcle des glaces et qui renaît avec des petites bagues vertes à l'écorce des branches. Notre tête, comme le temps, est la proie des vents. Là-haut, si on se met à parler, la parole devient musique de flûte, cailloux, tain, bruissement, raclement, lézard d'argent. Nous sommes en quête de la source d'ombre qui donne à chaque chose son double et sa distance. Parfois, je m'asseyais près d'un berger et la parole coulait de sa bouche comme de l'eau ou du vent levé dans les garrigues avec une odeur d'herbes amères. Un langage qui venait de sa nuit d'homme, non plus un langage qui signifiait, mais un langage qui traduisait quelque chose. Une parole en partage, née comme un fruit sans ambiguïté, d'une proximité du vent, des ravines, des mouvements d'herbe et de la nuit. Ce n'est pas avec de l'argent ni même de l'or que l'on peut acquérir un paysage, mais par sa seule présence. On devient le monde que l'on arpente, hume, fouille, palpe, observe, parmi les miroitements de la lumière et les odeurs aromatiques qui rôdent au fond d'écluses. Nous avons besoin d'une perte de pesanteur. Le monde est à nous autant que nous sommes à lui. Une émotion, un mouvement, un envol d'oiseau, une racine qui saille dans la terre brûlée des garrigues. Il faut restituer d'urgence à chacun la certitude d'exister exceptionnellement. Il faut restituer d'urgence à chacun la certitude d'exister exceptionnellement.
Jean-Pierre Hott, Les gestes du commencement. Plus lointaine, plus proche, plus vrai, plus saisissable, lorsque je marche seul. Quand je dors sous la pluie de l'ombre, je reconstruis miette à miette ton enfance. Quand tu jouais précise au rythme de la mer, quand les pas du matin disaient les pas du soir, quand l'espace prenait la forme de tes mains, espace limité à ta seule aventure, ma précieuse, ma quotidienne, ma richesse, je t'écoute dormir. J'erre dans la maison environnée de froid, de vieux poètes m'accompagnent pour chanter la caresse et la fidélité. Oh, mon amour, tout simple et frais comme la neige, tu es droite, tu as le cœur à la hauteur de l'intelligence. Tu es comme la mer grecque, exactement circonscrite au pied des temples parfaits. Tu es l'acier qui revient à son équilibre. Tu es l'abandon qui ne sait se faire faiblesse. Tu as des mains qui clarifient les plaies sans les endormir. Tu es entièrement donnée, entièrement close, entièrement ouverte. Tu es le bouleau clair sur le ciel lucide de l'hiver. Tu ne traverses l'ombre que pour la connaître. Tu es le navire sans écume. Tu ouvres les bras et tu existes. Tu ne sais pas te noyer dans la brume. Tu contiens les remous qui te parcourent et tes yeux ignorent les grimaces. Tu marches sur un chemin de pierres tranchantes. Tu refuses la boue et le sable. Tu es le cercle et la ligne achevée. Tu lis ce qui est écrit et tu tournes la page. Tu ne demandes ni l'extase ni la prière. Tu es présente là, dans le désordre qui me sourd des doigts et me fait sourire. Tu es la certitude de mon sommeil. Tu es la source semblable. Tu es la source différente. Tu renouvelles le chant de chaque seconde. Tu contiens tout le présent. Tu dis ce que tu as à dire. Pour cela, je t'aime. Georges Jean dans Parcours immobile. Continue paramètres étendus, synchronisation. Outil.